Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Renikton Lengdok Tongkar, Ubadai Menteri ke Sorkar Jella, Hakajuk Kapor kumu Chairman ke Regional Committee, West Khasi Hills District. Habakren hakilat patai kubor, hadin ke jingalang jongka committee, hakas nginengkong jongka tayo. Ulaong, watla kadai kamat kabakia haduk kata-kata. Henry ngilaya poi hakajuk ke jingmod, bat jing perkan. Hagabang ngilaya kodlang ban pa ya ke jing menjur, syaka Sorkar Jella. Halor ka jinglap ka jingshem ka jongi, dakabangin pensyong nong rem haki artali ki benta. Kata kalong, haka jat ban riu, bat kumju ru haka jingmon jong ki nong syong snong, haki tu ki snong ki badan haki benta kapun. Ya kata ka jingalang lapan long hatresem hall DC office nong ston. Haka jingadon lang UPD Sangma, Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District. USP ka West Khasi Hills, ba HG Lengdo, ba Max Melan Bersat MLA ka Nongston. Ba Kim Famar Banyang, MLA Rambrai Jerngam, ba Ki Pipang Nyang, MLA Barim, uba Jamborwar Executive Member in Charge Ilaka, uba Mikmat Ru nakaki HADC, Ki Sordar, Ki Rang Bashnong, Ki Nongkit Kam na Ki Seng Bhalang Bapher Jongka West Khasi Hills. Meeting beri kini ke Regional Committee, hak badai jongka District West Khasi Hills jongi, hak bangi leyo ban wanra ya kajinglap jongi kum ke joint inspection hapedeng jongka asam bat ke Meghalaya hak bangi lalej hak ini kisnong ki bahap hak ini ki light di sektor ka Kizan ka Tarabari bat ka Hahim sektor ngila pendep ya ka joint inspection ke jongi bat ngila yo ban wan ra hak ini ke committee ke badai ke regional committee hak bangi lay don lang nak ke district council ki don ki nong sensas nong isem nak ke hima bat kumjuru ki seng bhalang ya ki bangi lakhot ki bai don lang hak ini committee ki jongi iskutanat itu ipi ba ka meeting kelompok sultanat haduk kata-kata hak bawatlah kadai ke isu ke balong sensitif ke isu ke ba kia kata-kata ringilai poi hak aju ke jingmut ke jing perkhat hak ba ngilai kutlang hak ba ngin recommend sya chief minister ngin recommend sya state Meghalaya halor ju kini kicing lap kicing sem jogi da ka ba ngin pensyong nong rem haki artli kimat ki badan kam hadu kata-kata na ka bata bani pendek ju pudusam perkata kalau nak kena kompetisi gigi sekolah ban pensyong norim haka jaj banriu ke ethnicity bat kumjuro haka jingmon jong kinong snong jong kitogisnong ka willingness jong kibero kibran kitogisnong kini ki art liki factors haka bangi lek kompetisi sekolah ban recommend syaka sarkar jong ka state Meghalaya bat ikmil tiru ba nakalega samru ki respect ikane marka jisu tho jogi ki members committee isngau bakade ka hok jong kitu kino snong bakin yo ya ka e ki angnur ki jogi kata kade ki kwa ka jing angnur ki jogi lese kan don hang tai hakaba kadon ka jing ya per nakadaw jong ki jing bom ya hap jong ki boundary jong ka kajing bomdon kajing wit jong kini ki national boundary jong ki lum kiwa ya katangin pe tenre menye na kani komiti kajing rai jong ki kalongba ngikwa ban karpa ya ki artli ki sarkar bakin burom ya kajing angnot ya kajing kwa jong ki traisno hakini kisnong ke bangi ngelale kata kadi ka bangi ko itu hi te kidon kumba live hu sautli e kisno hakba ngila kentup agak ada keren jungi, oh tempat day yang ay kabangan itu lut ipi ya ki recommendation ki jungi nakli committee di pencatit ya kata kamadin ada saya nakli yang jung chief minister lapan ay dan ada kapor pan ay press briefing tingin up ya kata kapor kemudian kali nakli jungi suka itu tanggar hadu mentai kau itu tangkata bahkan committee kami isong menta lesai kasih ini observe ke report bagi sultanat bakadai ke report kepala yang menjurlang dan baro kat ki komiti membahas badan bagi sultanat ai kepala yang baro ki membahas
kibalayok bandon kibalayok ban present matagasngi kene ke meeting matagasngi kene ke meeting ke basa jikenmau haki history jong ka state Meghalaya bat kini ki members ki badon kane sa kerteng ba kini ki members ki badon matagasngi kidon bentah hakane ke jingi penbet yo put usam bat kanlong ka jingsa jikenmau haki history pateng la pateng bangi le don bentah da paro kamdei oi kene ke simkhia jong sarkar ringi skutanap bani thu pi bakaron ka chi telang kamtam na kaliang jong i MLA i bomdei na sarkar badai na sengok kres ringi i kene ke sem jong ka chi telang nata kini ki na kaliang jong ka district council ki bala ai yang ikti kamun kakti kadiang kati por baro kan ai information ya ki jingtit ya ki kisnong per bar kum juru ya ki NGOs ai kublai kerpang lomba kane ka press briefing ya ka chi telang jo ki NGOs khamtam na kane ka district hak ba ki lai telang ki por baro la let's say kum kibreu kila bani i bakadon kata ka jing ka expectation ban long na kumne ban long kumtai dengan skotna bani i bakila long mature kila skutu ha banom don kano ke jempuet kene ke ya tenti jong ke komiti bani penbaju purusa kila ai ke ketika mon ketika diam bani skutna tu ba siu tu pi ba kumbagi hangne ni don ke jitelang kumne na keling political party ba na keling ki NGOs na keling jong ki borsong berthau skutna bani i ba hasam ro kumbakalong hakiki joint vision pangilej i MLA na keling sengkokres don lang hakini ke joint vision kan pangilej MLA boko i don lang tingi dalap ke sisa hak pangilej kisnong ila lap ke sisa ke angnot ke ba snong bar habangilej lang kamnon syuk to ke burin pun ong ba kisnong ki kwa sano mansua ka don ke ong balek na Meghalaya ki beru ki ong ikwa banon Meghalaya nadalek na Asam ki ong ikwa banon Asam ka haduk ngi mesku tu syuk ke ke sisa tiandre ha pagila pendat dengan joint inspection ngila lap lang ke sisa but amla asyuk hi bendang dinai lane bendang ya argu bendang ya dia lor kata margila lap lang ke sisa ha ke jingle ke joint inspection ta ke kwa adon ro li ki sektor ha ka state Meghalaya ya ke ba don ha ke penbet te andre na pedang kini kinru tu ni light li ki de ha ke jungi te kajisha kalau bakar area jungi ke bangi ya penbet ke area ke bahaya tam ke babon tam isnom hakini ki area ki dan tangkat ke isnom de ke ke peta jungi kini ki sektor ke jungi de ke babon tam isnom bat ngila hab ban tristom dengan ai pleasure ban aglenga kotiro kila ya cooperate bangi hot ngila ya push ha ban ya ongsi ong yaki bangin let ke joint inspection but kila respond ni kata ke jigi aware jungi bat ngila la man pendet wat la ki pun kila kisnong ro hagane ke area tikidon lightly ke bangin pendet ong ne ke kizan ka hahim bat ka tarabari ini ki lightly sektor